Мускавра Пӗрлехи Раҫҫей партин 20-мӗш Аслӑ пухӑвӗ иртрӗ. Съездра пӑхса тухнӑ тӗп ыйтусенчен пӗри кӗркуннехи суйлава хутшӑнакан кандидатсене палӑртасси пулчӗ. Пӗр мандатлӑ 225-мӗш округра тата регионсенче пӗрлештерекен 57 ушкӑнра Пӗрлехи Раҫҫей Патшалӑх Думине депутата сӗнекен ҫынсем паллӑ. Чӑваш Ен регионсен пӗрлештернӗ 22-мӗш ушкӑнне кӗрет. Пирӗн республикӑпа пӗрле унта ҫавӑн пекех Чулхула тата Рязань облаҫӗсем. Пӗрлештернӗ округри кандидатсенчен виҫҫӗшӗ Чӑваш Енрен. Патшалӑх Думин хальхи депутачӗсем Алена Аршиновӑпа Николай Малов тата республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Чӑваш Енре ҫавӑн пекех пӗр мандатлӑ икӗ суйлав округӗ йӗркелеҫҫӗ. Канаш тӑрӑхӗнче Патшалӑх Думин депутачӗсен суйлавне Леонид Пронин хутшӑнать. Вӑл Ҫӗмӗрле хула пухӑвӗн депутачӗ. Шупашкар округӗнче вара Патшалӑх Думине кайма Чӑваш Республикин вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрне Алла Салаевӑна сӗннӗ. Пӗрлехи Раҫҫейӗн республикӑри уйрӑмӗн ертӳҫи Алена Аршинова парти тӗп суйлав умӗнхи сасӑлав ирттерни патшалӑх ӗҫне лайӑх пӗлекен тивӗҫлӗ ҫынсене палӑртма май панине каларӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫамрӑксене те пысӑк ҫул ҫине тухма пулӑшать. Ҫу уйӑхӗнче иртнӗ праймеризра халиччен парти ӗҫне хутшӑнман, анчах та патшалӑх тата халӑх пурнӑҫне пӗлес текенсем йышлӑн палӑрнӑ. Вӗсен йышӗнче халӑх пӗрлӗхӗсен, ҫамрӑксен канашӗсен хастарӗсем те, ыркӑмӑллӑх ӗҫне хутшӑнакансем те пур. Пӗрлехи Раҫҫейӗн Аслӑ пухӑвӗнче ҫӗршыв аталанӑвӗн тӗп ҫул-йӗрне тишкерчӗҫ. Съездра каланӑ сӗнӳсене шута илсе халӑх программи хатӗрлеҫҫӗ. Ӑна кашни районтах анлӑн сӳтсе явмалла. Ҫывӑх вӑхӑтрах Чӑваш Енре Пӗрлехи Раҫҫейӗн регионти конференцийӗ те иртмелле. Унта Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн суйлавне хутшӑнакан кандидатсене палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин.